El año era 1975. El mundo se balanceaba entre la psicodelia de los 60 y la fiebre disco que apenas empezaba a brillar. Estados Unidos aún sentía las secuelas de Vietnam, mientras el Reino Unido daba los primeros pasos hacia una nueva revolución musical con el punk y el glam rock. La radio, por su parte, se había convertido en un espejo perfecto de la diversidad cultural. Sonidos funk, soul, country, rock progresivo y melodías pop convivían en un mismo dial. En medio de esa efervescencia, surgió un fenómeno tan curioso como fascinante: los One Hit Wonders, canciones que conquistaron el mundo entero por un breve instante, temas que llegaron a la cima de las listas, pero cuyos intérpretes jamás lograron repetir el éxito, a veces por azar, a veces por decisiones de la industria, o por el simple capricho del público. Si te encantó este viaje musical, deja tu me gusta y comenta cuál de estas canciones te transportó a otra época. Suscríbete para descubrir más historias ocultas detrás de los grandes y pequeños momentos de la música. Activa la campana, porque cada semana exploraremos una década distinta, y no querrás perderte los sonidos que cambiaron la historia. Estas canciones quedaron grabadas en la memoria colectiva como instantáneas sonoras de una época irrepetible. Hoy viajaremos en el tiempo a 1975, un año dorado para los éxitos únicos. Décadas después, muchos siguen sonando en películas, fiestas retro y listas de reproducción nostálgicas. Detrás de cada uno, hay una historia, de talento fugaz, de suerte inesperada, o de un golpe de genialidad que, por un instante, iluminó los escenarios del mundo. Así que ponte cómodo, sube el volumen, y prepárate para revivir los 10 One Hit Wonders más famosos de 1975. 1. Kung Fu Fighting, Carl Douglas. Cuando Carl Douglas grabó Kung Fu Fighting, no imaginaba que una simple canción inspirada en la moda de las películas de artes marciales lo convertiría en una estrella mundial. El tema nació casi como una broma en un estudio londinense, aprovechando la fiebre oriental que había invadido el cine gracias a Bruce Lee. Con su ritmo contagioso y su característico grito de "Ha", la canción combinó funk, disco y una melodía tan pegadiza que escaló al número 1 en Estados Unidos, Canadá y el Reino Unido. En solo unas semanas, Kung Fu Fighting vendió más de 11 millones de copias, convirtiéndose en un himno global. Carl Douglas nunca logró repetir ese éxito, pero dejó una huella imborrable en la cultura popular. Décadas después, su canción sigue siendo sinónimo de alegría, energía y ese toque kitsch que define los años 70. 2. Loving You, Minnie Riperton. Un contraste absoluto llega con Loving You, una de las baladas más dulces y puras de la historia del pop. Minnie Riperton, dotada de una voz angelical capaz de alcanzar las notas más altas del registro humano, grabó esta canción como una dedicatoria íntima a su hija, la futura actriz Maya Rudolph, y a su esposo, el compositor Richard Rudolph. El tema, acompañado por un suave teclado eléctrico y un canto de pájaros al fondo, se convirtió en un oasis de ternura en medio de una década dominada por guitarras y sintetizadores. En 1975, alcanzó el número 1 en el Billboard Hot 100, consagrando a Minnie como una de las voces más bellas de su generación. Lamentablemente, su carrera fue breve. Riperton falleció apenas 4 años después, víctima de cáncer, dejando un legado breve pero inmortal. 3. Black Superman, Muhammad Ali, Johnny Wakelin. En plena década del orgullo afroamericano, el boxeador Muhammad Ali era un símbolo de resistencia y carisma. El cantante británico Johnny Wakelin decidió rendirle tributo con un tema que mezclaba reggae, funk y espíritu épico. Black Superman, Muhammad Ali. La canción capturó el espíritu del momento. Ali había recuperado su título mundial y era una figura admirada incluso más allá del deporte. Con una base rítmica caribeña y un coro irresistible, Black Superman se convirtió en un éxito internacional y en una oda musical al poder negro y la identidad cultural. Wakelin no volvió a alcanzar el mismo nivel de fama, pero su canción quedó como uno de los homenajes musicales más recordados de los 70. 4. The Hustle, Van McCoy. The Soul City Symphony. Antes de que John Travolta popularizara el baile disco con Saturday Night Fever, hubo The Hustle. Van McCoy, un productor y arreglista talentoso, creó este tema instrumental inspirado en un baile que observó en un club neoyorquino. Con cuerdas orquestales, vientos elegantes y un ritmo hipnótico, The Hustle se convirtió en la banda sonora de una era. El tema llegó al número 1 en Estados Unidos en el verano del 75
y su éxito marcó el inicio oficial de la fiebre disco. Aunque McCoy tuvo otros trabajos como productor, nunca volvió a crear un fenómeno similar. Hoy, The Hustle sigue siendo una joya instrumental, testimonio del glamour y la elegancia de los 70. 5i, Please Mr. Postman, The Carpenters reversión. Aunque originalmente fue un éxito de The Marvelettes en los 60, la versión de The Carpenters en 1975 volvió a colocar el tema en la cima de las listas. Su estilo limpio, melódico y perfectamente armonizado convirtió la canción en un clásico instantáneo de la era AM radio. Karen Carpenter, con su voz cálida y melancólica, dio nueva vida a una historia simple sobre la espera de una carta de amor. Curiosamente, este fue el único número 1 de los Carpenters en Reino Unido y uno de sus últimos grandes éxitos internacionales. Pese a su larga carrera, muchos recuerdan Please Mr. Postman como su momento más icónico en la cultura popular de los 70. 6. Shame. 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 Shirley Company. Con una base disco funk irresistible y una interpretación poderosa de Shirley Goodman, Shame, Shame, Shame se transformó en un fenómeno global. Era una canción hecha para bailar, para olvidar los problemas y dejarse llevar por la pista de baile iluminada por bolas de espejos. Su mensaje era claro: If you don't wanna dance, you're no friend of mine. El éxito de Shirley Company fue tan grande como efímero. Tras su irrupción en 1975, la banda no volvió a figurar en los charts, pero su sencillo se convirtió en una pieza esencial de toda recopilación disco. Incluso ha sido reversionado por artistas tan distintos como Linda Fields o Sinita en los años siguientes. 7. Jackie Blue. Ozark Mountain Daredevils. En el sur de Estados Unidos, el rock tenía otro sabor. Los Ozark Mountain Daredevils mezclaban folk, country y pop en una fusión suave que conquistó al público con Jackie Blue. La canción contaba la historia de una mujer enigmática y libre, símbolo de la juventud de los 70 que buscaba su lugar en el mundo. Su melodía relajada, casi hipnótica, la convirtió en un himno del soft rock. Jackie Blue llegó al puesto número 3 en el Billboard Hot 100, y aún hoy es un clásico de estaciones de oldies. El grupo continuó grabando, pero nunca volvió a alcanzar el mismo nivel de popularidad, quedando etiquetado como un perfecto ejemplo del One Hit Wonder americano. 8. Lady Marmalade, La Belle. Antes de Christina Aguilera y Moulin Rouge, ya existía Lady Marmalade. En 1975, el trío femenino LaBelle, liderado por Patti LaBelle, revolucionó la música con una fusión atrevida de funk, soul y sensualidad. Su frase en francés, Voulez-vous coucher avec moi, ce soir, escandalizó a algunos y fascinó a millones. El tema, producido por Allen Toussaint, fue número 1 en el Billboard Hot 100 y se convirtió en uno de los símbolos de la liberación femenina y sexual de los 70. Aunque las integrantes tuvieron carreras posteriores, ninguna canción volvió a alcanzar la resonancia mundial de Lady Marmalade. Su energía, su poder y su descaro marcaron un antes y un después en la historia del pop. 9. Falling in Love, Hamilton, Joe Frank, Reynolds. Pocas canciones capturan tan bien la dulzura del pop romántico setentero como Falling in Love. El trío Hamilton, Joe Frank, Reynolds alcanzó con ella el número 1 del Billboard, gracias a una melodía relajante y una producción impecable. Su sonido, una mezcla de soft rock y soul blanco, fue perfecto para las estaciones de radio FM. El grupo tuvo una trayectoria intermitente y varios cambios de integrantes, pero su único gran hit los inmortalizó como parte del soundtrack del amor adolescente de los años 70. Hasta hoy, su estribillo sigue siendo sinónimo de una época en la que las canciones de amor eran sinceras, simples y radiantes. Chevy Van. Sammy Jones. En 1975, los Estados Unidos estaban llenos de carreteras infinitas, estaciones de servicio y sueños de libertad. Sammy Jones canalizó ese espíritu en Chevy Van, una balada sobre el amor fugaz en una furgoneta, símbolo de la juventud libre y sin ataduras. La canción, grabada con un tono cálido y nostálgico, se convirtió en un himno para toda una generación de viajeros. Con más de 3 millones de copias vendidas, fue uno de los mayores éxitos del año. A pesar de su enorme impacto, Jones no volvió a repetir el fenómeno, quedando para siempre ligado a ese viaje musical por las autopistas del 75. Si te encantó este viaje musical, deja tu me gusta y comenta cuál de estas canciones te transportó a otra época.
Suscríbete para descubrir más historias ocultas detrás de los grandes y pequeños momentos de la música. Activa la campana, porque cada semana exploraremos una década distinta, y no querrás perderte los sonidos que cambiaron la historia. El eco de 1975 aún resuena como una frecuencia viva en la memoria musical del siglo XX. No fue solo un año más en el calendario de la música popular, fue un punto de convergencia, una frontera sonora donde los géneros se mezclaron, los límites se desdibujaron, y los sueños se grabaron en vinilo. Un tiempo en el que el soul, el funk, el pop melódico, el country y el naciente disco convivían como si la diversidad fuera la norma y no la excepción. En medio de todo eso, los llamados One Hit Wonders surgieron no como anomalías, sino como destellos que capturaron el espíritu de una década que respiraba transformación. Hablar de 1975 es hablar de una sociedad que buscaba identidad. Los jóvenes que habían crecido con los ideales de los años 60, estaban ahora entrando en la adultez, enfrentando un mundo que ya no prometía revoluciones, sino responsabilidades. Las calles ya no se llenaban de marchas antibélicas, pero los corazones seguían llenos de anhelo. El petróleo escaseaba, las dictaduras se extendían por Latinoamérica, y en Estados Unidos la sombra del escándalo Watergate había cambiado para siempre la confianza en el poder. En medio de todo eso, la música seguía siendo el refugio más seguro, y en ese refugio, 1975 brilló como una constelación donde cada canción, por breve que fuera, aportó su propia luz. Los One Hit Wonders fueron, en cierto sentido, los poetas instantáneos de ese momento. Artistas que, quizás sin buscarlo, se convirtieron en símbolo de algo más grande que ellos mismos. Carl Douglas, con su Kung Fu Fighting, capturó la fascinación del mundo occidental por la cultura asiática, uniendo el espíritu disco con la fiebre de las artes marciales. Era la globalización antes de Internet, la curiosidad cultural transformada en ritmo bailable. Una simple idea, grabada en cuestión de horas, terminó convirtiéndose en uno de los temas más reconocibles del planeta. El destino, o la casualidad, decidió que esa chispa fuera única e irrepetible, y en eso reside su belleza. Minnie Riperton, por su parte, nos recordó que la música también puede ser un susurro de amor puro. En una década llena de guitarras eléctricas, su voz parecía venir de otro mundo. Loving You no solo fue un éxito, fue una declaración íntima, casi espiritual. Escucharla era como asomarse al alma de una madre cantando a su hija, y aunque su vida se apagó demasiado pronto, su canción sigue siendo una de las expresiones más delicadas del amor en toda la historia del pop. Su la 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 no necesita traducción, es el idioma universal del afecto. En otro rincón del mundo, Johnny Wakelin convirtió a Muhammad Ali en un héroe musical. Black Superman no solo celebraba al boxeador, sino a toda una comunidad que veía en él un símbolo de orgullo y resistencia. Su ritmo reggae y su tono épico eran una forma de decir, somos fuertes, somos visibles, y tenemos nuestra propia voz. Era 1975, y la música se había convertido en una herramienta de afirmación cultural. Aunque Wakelin nunca volvió a tener otro éxito, su canción quedó como testimonio de una época en que los ídolos del deporte, la política y la cultura se fundían en una misma narrativa de cambio. Van McCoy, con The Hustle, llevó la pista de baile a otro nivel. Lo suyo fue una revolución silenciosa, una sofisticación del ritmo. En lugar de letras, ofreció movimiento. Su melodía instrumental acompañó a toda una generación que buscaba en la música una forma de escape. Después de años de crisis y desencanto, los cuerpos querían moverse, liberar la tensión, y en los clubes de Nueva York, bajo las luces de espejo, The Hustle fue el pasaporte a la felicidad. Quizás por eso, aunque McCoy no volvió a repetir el éxito, su legado es inmenso. Fue uno de los arquitectos del sonido disco antes de que el mundo supiera lo que era. En el terreno de la nostalgia pop, Please Mr. Postman, de los Carpenters, demostró que la inocencia aún tenía lugar en una década de excesos. Karen Carpenter, con su voz de terciopelo, transformó un viejo hit en un símbolo de pureza. Era una era de sintetizadores, pero también de emociones genuinas, y aunque la historia de los Carpenters terminó con tragedia, su música quedó como recordatorio de que la sencillez puede ser eterna. Esa mezcla entre melancolía y perfección técnica define gran parte del espíritu musical de los 70. Shirley Company pusieron a bailar al mundo con Shame, Shame, Shame. Detrás del ritmo disco había una energía liberadora, la idea de que bailar era una forma de afirmarse, de resistir, de existir. En 1975, los clubes eran espacios de libertad, especialmente para las comunidades afroamericanas y LGBTQ+, que encontraban en la música un refugio. El funk y el disco no eran solo sonidos, eran territorios donde la gente podía ser quien era sin miedo. Así, Shame, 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 fue mucho más que una canción. Fue una celebración de la vida en medio de los prejuicios. Jackie Blue, de los Ozark Mountain Daredevils, representó el otro extremo del espectro, la introspección.
En una época de grandes luces, ellos ofrecieron calma. Su mezcla de folk y pop contaba historias de personajes invisibles, de mujeres soñadoras y libertarias. Jackie era todas las jóvenes que querían vivir sin etiquetas, sin prisa, sin explicaciones. El éxito de la canción radica precisamente en su sutileza, no grita, no impone, solo fluye, como el espíritu libre que definió buena parte de la contracultura americana. Por otro lado, Lady Marmalade de LaBelle rompió esquemas. Pocas veces una canción combinó también sensualidad, poder y arte. En una época donde la voz femenina seguía siendo cuestionada, Patti LaBelle y su grupo irrumpieron con una fuerza arrolladora. Su éxito fue una afirmación de identidad, una forma de decir: somos mujeres, somos artistas, y nuestra voz no será domesticada. Esa mezcla de funk y provocación fue, sin duda, una de las semillas del empoderamiento femenino en la música pop. Y aunque LaBelle nunca tuvo otro número uno, Lady Marmalade quedó como un estandarte de la libertad creativa femenina. En el terreno del amor, Falling in Love fue un bálsamo. Hamilton, Joe Frank, Reynolds nos regalaron una canción que parecía flotar, no buscaba innovar, solo acompañar, y eso es precisamente lo que la convirtió en un clásico. Su éxito fue el reflejo de una época en la que la música servía como puente emocional, como un hilo invisible que unía a millones de oyentes en la experiencia universal de enamorarse. En un mundo sin redes sociales ni algoritmos, las canciones eran las verdaderas cartas de amor. Finalmente, Chevy Van de Sammy Jones cerró el año con una mirada romántica al mito americano de la carretera. Era una oda a la libertad, a los viajes sin destino, al amor fugaz que deja huellas en el alma. Su éxito no solo radicó en la melodía, sino en su capacidad de capturar un sentimiento colectivo, el deseo de escapar. En una década marcada por la incertidumbre, Chevy Van representó el anhelo más puro del ser humano: moverse, cambiar, buscar algo más allá del horizonte. Cuando miramos en conjunto estas canciones, notamos un patrón que va más allá del azar. Todas, de una u otra manera, representan momentos de conexión emocional profunda. No fueron solo éxitos comerciales, fueron experiencias compartidas. Cada oyente se vio reflejado en ellas, y por eso sobrevivieron al tiempo. Aunque sus intérpretes no volvieron a las listas, sus melodías siguen vivas porque lograron algo que pocas producciones contemporáneas consiguen: emocionar sin artificio. Y es que los One Hit Wonders nos enseñan una lección sobre la fragilidad y la magia del arte. Nos recuerdan que la grandeza no siempre está en la repetición, sino en la autenticidad del instante. Cada uno de estos artistas, aunque efímero, alcanzó algo que millones persiguen: la eternidad en una canción. Quizás no tuvieron largas carreras, pero tuvieron un momento de verdad, un destello de perfección que el tiempo no ha podido borrar. Si lo pensamos bien, la historia de los One Hit Wonders es también la historia de la vida misma. Todos tenemos instantes que nos definen, momentos que parecen pequeños pero que dejan una marca. Así como Carl Douglas no sabía que su sesión improvisada haría historia, ninguno de nosotros puede prever qué parte de nuestro trabajo o de nuestras decisiones será la que el tiempo recuerde. La música, como la vida, no necesita continuidad para tener sentido. A veces, basta un acorde para cambiarlo todo. 1975 fue un año en el que la música mostró su rostro más humano. No era un desfile de perfección técnica, sino una celebración de la emoción. Cada género tenía su espacio, cada voz, su posibilidad. Y en ese contexto, los One Hit Wonders florecieron como expresiones espontáneas de creatividad. Eran canciones que no seguían reglas, que nacían de la intuición, del juego, de la experimentación, y tal vez por eso permanecen frescas incluso hoy, cuando todo parece medido, calculado y producido al milímetro. Si algo nos deja este recorrido es una certeza: la música de 1975 sigue viva porque nació desde la sinceridad, porque no intentó ser perfecta, sino verdadera, porque no hablaba a las masas, sino a las personas. Y en un mundo saturado de ruido, esa es una cualidad invaluable. Décadas después, muchas de estas canciones se siguen escuchando en películas, comerciales o series, pero lo más importante es que siguen provocando emociones. Cuando suena Loving You, todavía hay quien suspira. Cuando alguien escucha Kung Fu Fighting, todavía sonríe. Y cuando suena The Hustle, el cuerpo aún se mueve sin pensarlo. Esa es la magia de la música, su capacidad de atravesar generaciones sin perder su poder. Quizás esa sea la verdadera enseñanza de los One Hit Wonders: que no hace falta una carrera extensa para dejar huella, ni una discografía enorme para ser recordado. A veces, una sola canción basta. Una canción sincera, genuina, con alma, una canción que capture un pedazo de vida, un sentimiento universal, un instante perfecto. Y eso fue exactamente lo que 1975 nos regaló: 10 instantes perfectos en forma de melodías. Hoy, cuando miramos atrás, comprendemos que estos éxitos no fueron casualidades, sino consecuencias de un momento histórico único, una década en la que el arte todavía dependía del oído, del corazón y del azar. Un tiempo sin algoritmos ni estrategias virales, solo artistas,
micrófonos y emoción. Y tal vez por eso, medio siglo después, seguimos hablando de ellos. Así que la próxima vez que una vieja canción de los 70 suene en la radio o en una película, detente un momento y escúchala con atención. Detrás de su aparente sencillez hay una historia, un contexto, una voz que quiso decir algo y lo dijo tan bien que quedó grabada para siempre. Los One Hit Wonders no son fracasos, son triunfos concentrados. Pequeños milagros musicales que nos recuerdan que, en la historia del arte, lo eterno no siempre es lo constante, sino lo inolvidable. Y si la música tiene un poder, es este, el de volver a hacernos sentir que estamos vivos, una y otra vez, cada vez que una nota antigua resuena y nos toca el alma. 1975 fue un año lleno de esas notas, de esas voces, de esos momentos. Un año en el que los sueños se grababan en vinilo, y la radio era el pulso del mundo. Un año en el que la música no solo se escuchaba, se vivía. Si te encantó este viaje musical, deja tu me gusta y comenta cuál de estas canciones te transportó a otra época. Suscríbete para descubrir más historias ocultas detrás de los grandes y pequeños momentos de la música. Activa la campana, porque cada semana exploraremos una década distinta y no querrás perderte los sonidos que cambiaron la historia.